Орто Халыма куоратыгар ырааһырдыы ыйынньыга биллэриллэн турар. Ол курдук бу икки ыйдарга тэрилтэлэр, биирдиилээн дьон субуотунньуктарга тахсыахтара. Орто Халымаҕа халлаан дьэ сылыйан, хаар ууллан эрэр. Ону кытта кыһыны быһа мунньуллубут бөх сыыс кир-хах тахсан кэллэ. Ордук элбэх квартиралаах киин уулуссаҕа турар олорор дьиэлэр бөхтөрүн көрөн киһи дьиксинэр, сонньуйар. Кытыы сирдэри этэ да барыллыбат. Бөх тиэйиитин управдом тэрилтэ сүрүннүүр. Онуоха тэрилтэ салайааччыта техника тиийбэтэ улахан ыарахаттары үөскэтэр. Онон кэмигэр тиэллибэт диэн этэр. Куораппытына кирдээх бу помоялар эти Ламутская диэки помоя, эти Петранкина помоята, еще туох вообще помоя букуттан ыраастаммата Победа күнү ол дэннэн ыраастыах баар этэ. Быйыл особенно туох. Икки ыйдаах ырааһырдыы месячнига муус устар бүтэһик күннэриттэн биллэриллэн турар. Онуоха тэрилтэлэр биирдиилээн да дьон субуотунньуктарга тахсыталаан эрэллэр. Онтон айылҕа харыстабылын инспекцията мантан ыла нэдиэлэ аайы бэрэбиэркэлэри ыытыаҕа. Управляющая компания управдомҥа предписание биэрбиппит до 7 мая диэн сроктаах. Сөп, онтон ол ыам ыйын хэттэтигэр бэрэбиэркэлээбиппит. Бэрэбиэркэ түмүгүнэн биллибитэ, что уонча эрэ бырыһыана хомуллубут диэн куорат үрдүнэн. Ол түмүгүнэн онтон биһиги административный дело тэрийэммит суукка биэрдибит. Анал бөх тоҕор сыбаалка баарын үрдүнэн тоҕо бэйэбит кэннибититтэн хомунарбыт, ыраастык туттан дьаһанан олорорбут кыаллыбатый? Онон ыраастаныы ыйдарыгар хас биирдиибит көхтөөхтүк кыттан, олорор сирбит ыраас буоларыгар дьулуһуохха. Александра Хабычарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма.